Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma wujudun qadimun baqi mukhalifun lil khalqi bil itlaqi. Fallahu maka bermula Allah itu mawjud, ada, qadim, sedia, baqi, mukhalifun lil khalqi bil itlaqi, lagi menyalahi bagi makhluk dengan itlaq. Wa qaimun ghani wa wahidun wa hayy qadir muridun alimun bi kulli syai. Dan qaim berdiri, ghani maha kaya, kada berhajat bae. Kaya qaimun ghani itu sabuting istilah dalam nang sifat 20-nya kajian qiyamuhu binafsih. Wa wahidun wa hayy dan wahidun apa wahid? Isa wa hayy dan hidup. Qadir maha kuasa, muridun berkehendak, alimun maha tahu bikulli syai'in dengan setiap sesuatu. Sami'unil basir wal mutakallimu, sami'un yang mendengar, al basir yang melihat, al mutakallimu yang berbicara. Lahu sifatun sab'atun tantazimu, baginya beberapa sifat, baginya sifat-sifat yang 7 tantazimu yang tersusun. Apa maksud kalimat sidin tiga bait syair ini? Yakni menghendaki dia musannif. Siapa musannif kita? Syekh Ahmad Marzuqi. Idza aradta ma'rifatan 20 sifatan, apabila menghendaki engkau akan mengenal 20 menjihad sifat, faqulu laka, maka berkata aku bagi engkau, Allahu mawjudun ila akhirih, bermula Allah yaitu mawjud sampai akhirnya. Mawjud, qadim, baqi, mukhaliful lil khalqi bil itlaqi, qaimun, ghani, wa wahidun 6. Kemudian qadir, muridun, alimun bikulli syai, sami'un, basiru, wal mutakallimu. Nah, berapa jadinya dah? Jadi berapa? 13 dah. Ya lah, 13 dah. Tapi yang tiba itu lahu sifatun sab'atun tantazimu, baginya nang Allah sifat yang 7 yang intizam, yang tersusun. Nah, ya kainah kaunuhu qadiran, kaunuhu muridan. Nah, atau qadir, qudrat, muridun, alimun, sami'un, sama, basirun, mutakallimun. Oh, jadi berapa jadinya aja enggak? 20. Nah, fal wujudu ma'al amrun i'tibariyun ya'tabiruhul muta'abbiru fi dhihnihi. Maka bermula wujud, kan Allah Ta'ala itu wujud, apa artinya? Ada. Itu amrun i'tibari, itu adalah amrun i'tibari. Tahu lagi amrun i'tibari lah. Soalnya berjasifat, waktu berjasifat istilah amrun i'tibari nah dipadakan guru Saudi ini. Ini pengalaman nih. Mikrofon. Halus kenal. Halus. Nah, kelihatan nih. Nah. Kelihatan segi 4. Nah, sama congok ya, bebende. Ini lain amrun i'tibari. Kenal halus deh. Halus. Nah, nih. Ada deh. Ada deh nih. Adalah adanya nih. Karena ini ada mencongkong di sini, maka di sebelahnya ada. Ada. Kawalah dilihat ada itulah. Hah? Nang kalau dilihat hirang ya, benda segi 4 hirang mikrofon. Nah.
Jadi ada itu amrun i'tibari. Perkara yang tibar. Perkara yang tibar ini kadang kala terlihat. Cuma istilah yang tibar perkara yang tibar. Nah, jadi wujud itu adalah sifat Allah Ta'ala yang maknanya ada, itu amrun i'tibari. Artinya seandainya kita dibukakan kasyaf oleh Allah Subhanahu wa taala, kalau melihat zat Allah Subhanahu wa taala, maka kita akan melihat zat Allah Subhanahu wa taala, tapi kadang-kadang melihat nangarnya wujud kita. Karena wujud itu amrun i'tibari. Tah sama rajin dulu ada mualim ya Labiyu min Tuha mualim Abdul Bari ngaran sidin Abdullah Haji Abdullah Hanafiyah, cuma terkenal dengan Abdullah Gawang. Kenapa timbul kemudian sidin itu bergelar Abdullah Gawang? Nah, karena sidin itulah yang paling getol ketika pembicaraan dalam sifat 20 tentang gewang. Apa gewang? Gewang itu main bele, orang main bel. Gewang sana ada seperti gewang. Tunggul, pelang. Disebut dengan gewang. Nah, antara tunggul sini dan tunggul sini ada pelang nih. Ini di sini kosong. Nah, ada orang nyambet kadang-kadang luas gewangnya, kadang-kadang kipit gewangnya. Nah, jadi pertanyaan, gewang ini apakah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala gewang itu? Gewang itu ternyata amrun i'tibari. Kalau membayangkan gewang. Nah, jadi antara istilah orang Bahari, antara satu dengan satu tunggul dengan satu tunggul, lalu di sini adalah gawang. Ini ruangan kosong yang ada di antara dua kumpulan nih. Nah, ini gawang nih. Nah, jadi pertanyaan, apakah gawang ruangan itu dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala? Nah, jawabannya itu adalah amrun i'tibari. Nah, ketika satu tunggul dengan tunggul berikutnya, di antara keduanya itu disebut dengan gawang oleh orang Bahari. Nah, masuk ke dalam gawang. Tapi itu ada barangnya. Apa itu gawang? Nah, ada tunggul yang lah. Nah, nih. Maka ruang kosong di antara dua tunggul ini disebut dengan gawang. Apakah diciptakan oleh Allah Ta'ala? Maka jawabannya, nang diciptakan oleh Allah Ta'ala, nang memang nang ada, bukan amrun i'tibari. Itu amrun i'tibari. Nah, maka berarti gawang itu ada dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena hanya amrun i'tibari. Gitu. Ini halus. Awalnya dilihat halus itulah. Hah? Ada kau dilihat. Apakah halus itu dijadikan oleh Allah Ta'ala? Ya ada. Karena itu amrun i'tibari. Nah, itu lilipnya orang Bahari dulu. Jadi karena sidin paling getol membahas itu, maka disebutlah kemudian mualim Abdullah Gewang. Nah, kalau warna itu kelihatan kalau putih, hijau. Jadi hijaunya itu diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala kelihatan. Tapi kalau aku lawan ikam jauh. Aku sini ikam jauh. Jauh itu apakah terlihat? Ya, itu amrun i'tibari. Cuman istilah aja. Nah, ada diciptakan aku di sini, ikam di sana. Nah, kemudian tertimbullah sebuah amrun i'tibari, sebuah istilah. Disebut dengan jauh atau dekat. Maka jauh dekat itu ada dijadikan Allah Ta'ala. Nah,
ketika di sini lawan di sini disebut gewang. Nah, amrun i'tibari. Makanya lihat amrun i'tibarun itu wujud itu amrun i'tibari yang mengiktibarkan akan diamrun itu oleh orang yang mengiktibar bidini di hatinya. Paham lah? Ayyuqaddiruhu fihi, yani mentakdirkan ia mu'tabir akan dia amrun i'tibari fihi ay fi zihnihi. Naziruhu saubu masalan. Nah, perbandingannya pakaian umpamanya jisidin. Idza kana fi sunduqin summa ukhrija minhu fa innahu yuttasafu bizuhuri. Maka apabila ada siapa? Saub, baju kain tadi. Apabila kain itu fi sunduqin dalam satu peti. Summa ukhrija minhu, kemudian dikeluarkan akan dia siapa? Akan dia saub fihi minhu darinya sunduk. Bila dikeluarkan fa innahu yuttasafu atau yattasibu, maka bahwasanya dia yattasibu bersifatlah ia siapa? Saub, dan dikeluarkan bizuhur dengan zuhur. Apa zuhur? Nampak. Asalnya ada kelihatan loh di kotak, di muka nampak. Jadi sifat kain yang dikeluarkan daripada ketikanya dikeluarkan daripada kotak, sifatnya adalah zuhur. Zuhur tuh amrun i'tibari lah. Amrun i'tibari. Nah, kelihatan kainnya, nampaknya tuh kelihatan lah. Karena kalau dilihat, karena itu amrun i'tibari. Fahadzal zuhur, fahadzal zuhur, maka bermula ini penampakan. Laisa wasfan zaidan ala saubi. Bukanlah dia zuhur itu wasfan sifat yang melebihi atas kain. Kain ada itu kelihatannya nampak. Nampak tuh hanya sifat yang melebihi atas saub. Illa annal aqla yuqadir wasfan zaidan, kecuali bahwasanya akal mentakdirkan akal akan dia akan wasfan zaidan, zuhur akan dia, wa zuhur itu akan sifat yang zaidan, yang lebih. Hadza ma haqqaqahu ulama min qaulil Asy'ari radhiyallahu anhu ta'ala anhu. Bermula ini yang mengatakan bahwa wujud itu amrun i'tibari. Kadang-kadang dilihat ini barang yang telah mentahqiqkan akan dia barang oleh ulama dari perkataan Imam Asy'ari radhiyallahu ta'ala anhu, yang semoga meridai oleh Allah Ta'ala dari. Nah, jadi kadang-kadang dilihat adanya sifat ada Allah Ta'ala itu ada lihat, karena itu amrun i'tibari. Wa dalilu qauluhu ta'ala, dan berupa dalilnya qaul Asy'ari yang mengatakan apa tadi? Laisa wasfan zaidan al-sawab, laisa wasfan zaidan. Wujud itu bukan sifat yang melebihi atas Allah Ta'ala. Kada kelihatan artinya itu perkataan Imam Asy'ari. Nah, berupa dalilnya dari qaul Asy'ari ini qauluhu ta'ala, itu firman Allah Ta'ala, la ilaha illa ana, tidak ada Tuhan selain aku. Wa aidan, dan pula laulam yakun subhanahu wa ta'ala mawjudan. Nah, jikalau tidak ada Allah Subhanahu wa ta'ala itu mawjud, ada, maka syai'un minal khalqi ay mawujida, karenanya itu tamam, niscaya tidak didapat, mawujida, tidak didapat akan sesuatu pun fil khalqi mana tadi?
Oh, la ilaha illa anna, tidak ada Tuhan selain aku, kata Allah Ta'ala. Wa aidan, dan pula, lau lam yakun subhanahu wa ta'ala mawjudan, jikalau tiada ada Allah subhanahu wa ta'ala itu mawjud, maka nasya'un khair, niscaya tidak didapat akan satu pun daripada makhluk. Allah Ta'ala ada dek, tidak didapat satu pun daripada makhluk. Wal qidamu qidam, apa qidam? Allah Ta'ala bersifat wujud tadi, tahu dah ada. Wal qidamu dan qidam huwa adamul awwaliyati li wujudihi ta'ala, yaitu tidak berpermulaan, tidak ada permulaan bagi wujudnya Allah Ta'ala. Ada permulaan. Mana tadi? Tiada awaliyah, permulaan bagi adanya Allah Ta'ala. Falam yakhluq nafsahu wala khalaqahu ghairuhu. Nah, maka tidaklah menjadikan ia Allah akan dirinya sendiri. Ini arti qidam itu kan kada ada permulaan gitu ya. Napa aja sih? Napa? Allah Ta'ala tidak menjadikan diri sendiri, dan wala khalaqahu ghairuhu, dan tidak menjadikan akan dia. Nah, jadi kadang Allah Ta'ala ada menjadikan dirinya sendiri dan tidak pula dijadikan oleh selainnya. Kalau Allah Ta'ala berfirman Ta'ala, lam yalid wa lam yulad. Jadi lam yalid itu apa? Tidak melahirkan. Maknanya qala Allah Ta'ala lam yalid wa lam yulad. Lam yalid itu makna apa tadi? Lam yakhluq nafsahu. Ya. Walam yulad, tidak melahirkan dan tidak pula dilahirkan. Wala khalaqahu ghairuhu tadi. Wal baqa'u, dan baqa, tiga dah, huwa adamul inqidha'i wujudi, itu tidak ada kesudahan bagi wujudnya Allah Ta'ala. Wal baqa'u, dan baqa, tidak ada kesudahan, tiada kesudahan bagi wujudnya Allah Ta'ala. Qala Ta'ala wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Ini ikram itu ada semuanya hilang lah. Jul jalali jeleng itu lah. Meto wal mukhalafatu, ya ini. Dan mukhalafah lil hadis, menyalahi bersalahan bagi segala yang baru. Apa tidak menyalahi bagi makna tiada apa mukhalafah hadis? Huwa bunadiya mukhalafah hadis adamu mumasalati syai'in minal hawaditsi lahu subhanahu wa ta'ala. Tidak ada yang mumasalah. Tidak ada persamaan satupun daripada segala yang baru bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Falaysa lahman, maka tiadalah ia ya siapa? Ya Allah itu lahman daging. Daging kan kayak nang kita aja beda daging ya. Nah tadi. Wah, tidak ada mumasalah, tiada persamaan sesedikit pun syai'in. Tidak ada persamaan sedikit pun daripada segala yang baru baginya Allah Subhanahu wa ta'ala. Falaysa lahman, maka tiadalah ia Allah lahman. Ini tertinggal beberapa kotak lagi dah. Ingin itu oleh
Maaf saya kita baca lah. Salah deh. Mulai awal mukhalafah lil hadis. Nawa diges lagi. Mulai bajul bahasa dari start